Tragedi hilangnya kapal Megatop 3 dengan 29 orang ABK kapal. Hingga hari ke-17 belum diketahui keberadaannya. Untuk mencari keberadaan 29 orang ABK kapal tersebut terus dilakukan. Bahkan pemerintah Kota Sibolga telah mengutus tim untuk berangkat ke Jakarta memohon bantuan agar pemerintah pusat ikut terlibat dalam pencarian kapal Megatop 3 tersebut. Kepala Dinas Kelautan dan Perikanan Kota Sibolga, Hendra Darmalius, menyampaikan tim yang diutus untuk meminta bantuan kepada pemerintah pusat, yakni melalui Kementerian Kelautan dan Perikanan serta Badan SAR Nasional, siap membantu mencari keberadaan KM Megatop 3 beserta 29 orang ABK-nya. Upaya yang dilakukan pemerintah Kota Sibolga sampai saat ini, Pak? Berkoordinasi. Hanya berkoordinasi, Pak? Berkoordinasi. Kami tidak punya apa-apa. Kami sebagai pemerintah, karena dia masyarakat nelayan Sibolga, nah kami itulah mengupayakan bagaimana minta bantuan ke instansi yang memungkinkan mempunyai peralatan sarana yang lebih canggih, lebih besar untuk bisa mengarungi samudra Hindia. Itu dia sedang mengusulkan ke Bu Menteri. Kami pun sudah masukkan surat permohonan bantuan untuk pencarian ini ke Ibu Menteri. Sekarang ini kita tinggal menunggu dari informasi dari Kementerian Kelautan Perikanan. Nah, selanjutnya kami lanjut lagi bersama dengan Pelabuhan Perikanan ke Basarnas Pusat. Situ juga kami menyampaikan surat dan juga permohonan untuk dapat dibantu untuk pencarian kapal Megatop 3 ini. Nah, itu juga kami di hasil pembicaraan diajak juga kami ke pusat pengendalian SAR secara nasional itu dipantau bahwa kapal-kapal yang ada di sekitar kapal Top 3 ini dan langsung dikomunikasikan dengan kapal yang ada itu dengan radio. Dia punya alat tangkap berupa menyampaikan bahwa ada ditemukan nggak kapal-kapal Megatop kapal nelayan dengan ciri-ciri sebagai berikut. Nah, hasil informasi dari radio yang ada sekitar posisi kapal terakhir nampak tersebut tidak nampak kapal tersebut, baik kapal sudah terampung ataupun terombang ambing di tengah laut. Begitu juga belum ada kelihatan benda-benda yang mencurigakan hasil dari kapal tenggelam tersebut, baik itu entah pelampung, entah itu bong atau tempat ikan, ataupun itu palka dari kayu, itu tidak ditemukan di posisi sekitar terakhir ketemukan. Upaya pencarian terus dilakukan oleh tim pencari yakni Basarnas, dan pencarian melalui metode kebatinan pun dilakukan. Akan tetapi belum menemukan titik terang. Bahkan sempat menjadi perbincangan hangat melalui video yang beredar di akun media sosial. Nomor ponsel salah seorang ABK kapal Megatop 3 aktif, namun tidak ada jawaban. Dari Sibolga, Putma Suryadi, N2S TV memberitakan.